Iltung'anak le Azimio la Umoja naa ekipuo apuo agelu Azimio la Umoja tenkukuo nikipuo apuo aosh naa ekitii nikinkilikuanu nkulie tokitin. Amaa dii taata oltung'ani likiretito oltung'ani likigira abaiki eme ninye dii igelu nilo alo aisho kura? Eme ninye duo olarikoni? Anaa kitemenayu duo taa sidai ilopir lenyenak kitemenayu? Neeku iyiolo aa lele mheshimiwa Ole Dama emaapuo apuo aang'or nikipuo apuo aiputaki kura sandukuni amu ninye ake olarikoni likiata iyie osiligi nitasho tine kidete naa kelio alo alo ang'or iyiook. Kore kura Ole Dama! Kore kura Ole Dama! Entodolu toonkaik. Mheshimiwa kalo nanu alo alo aidip pee kitum naa aishoo sininye irkulie tung'anak loing'ua nkulie murua amu kira dii duo naa iltung'anak toonkulie kuapi netaa naa kajo ashe oleng itoning'oko iyiook naa ashe oleng inchoo iyiook ena olong matabau enewueji. Kajo ashe oleng. Amayian taa Enkai. Sawa. Entasupa olpayian. Ore ele payian naa ole Koonyo eitashe naa amanya ewueji neiretet. Mheshimiwa kiyaki ilomon lemurua niking'ua iyiook. Amu mikiata iyiook inchidai ake. Ore shida nikiata naa olbaribara. Ore olbaribara tenewueji otejo mikiata orkasi. Naa kaimaki atoni kulo payiani amu keyiolo. Ore kutoka Eng'elesata mpaka Murua. Kajo enkisiligae ake naa. Olpayian kaleisho. Toorkijanani lesiai. Nkisiligae ake natii. Meeta kulo kijanani esiai ata kidogo. Naa nkishu emiri, ntare emiri pee etum kulo tung'anak orkasi. Naa kidim ake olide sukuul nepik nepik osanduku. Tenaa iyata enkoitoi niimie olee taretu. Taretu amu meeta tapala iyiook amu kitamorutua iyiook. Taretu kulo kijanani. Niim menoto orkasi pee kitum esipata nikitum pale dama. Ore enkae kata kidamu ajo itu kioro iyiook iyiook emurua. Ore aing'oru inakata mayiolo apa ajo kainyoo ilo aas tedukuya. Ore taata atodua naa atodua kiaritae toontiifini naadol itii tina lai. Asara apa inakata aisho hoo taata. Ekiliki ajo shomo tang'oro iyiook ele baribara likiata. Ore olchorro ninye eimu endaa nalotu ele duka. Ninye eimu endaa nalo Nairobi. Ninye eimu enalo Mombasa. Maawa tenaa ikitum kulo payiani. Ore saai kitoni tene kigira aing'asia ajo kai dii kipuo aaim. Olewa kulo logira kale. Kigira atoni tene aajo kai dii kipuo aaim. Neeku kayieu naomon kuna tokitin adake. Teniata irbarnot, teniata nafasi nipikie irbarnot irkasin, tipika. Naa teniata nafasi nipikie ele barabara laam. Eh, lee nikijo naaji, lee kajo tenekinang ilorikan naa enare nikitum ake iyiook olaini le laam. Mipang'aki ake iyiook enda ang nikintayu. Etii nanu naamanya, ore ninye saai atonita tene, ore oltaraja likiata, ore irpayian lina kop, ore oltaraja likiata Enkai naimiyio, Enkai toonkaik errumori ingarrin milepa. Nikiata ene. Nikijito iyiook ore entaraja nikiata netasha duo naa enkare. Imaniki ekipuo dii iyiook aomonu nikiirrag ilo oreteni taata oltepeni le taata. Olewa kalei. Atiaka naaji kulo payiani, ore naaji kulo payiani, elde payian najoki malo nanu amu ore paalo enetii ile dama nelelek alotu etasha nalau enairrag. Eme nejia atiaka? Nikijoki aa? Matonyuaki ake iyiook aapuo aapuo paa tenikiponu airrag kake kagira aliki esipata. Naa ore ina ng'ueji nikipuo aitobir entumo pilotu haki ekintashe. Maimaki ninye nanu esiai e sukuul. Kake sii kuna pokira aja? Pokira are. Olee nikijo olee nikijo nikimayian Enkai. Aitabaiki ine. Maiso, aya, tolimu taa koon. Mbio mbio, dolta naa natejo ele payian. Hivyo hivyo, quick quick. Mheshimiwa Ledama, olewa pookin, olewa ntasupa pookin, kara olole kisotu toltepesi lolaimutie tendaalo ontulele tena constituency ake e Narok East. Kayieu ake najo mheshimiwa atejo kara olole kisotu idimayu naa ore apa 2017 idimayu naa ore apa 2017 piiteru ele senetai siasa natigilaka oshi imbene pee menare naaji tenaitashe naijitambulisha naliki ajoki atigilaka oshi imbene. Kajito nanu ore peetesheta ele dama aaku osenetai naa enkang ai etaa iyie. Neeku kayieu nang'as aliki ajoki kara olole kisotu atigilaka oshi imbene hoo nitijing'ua ake ninya endaa nimpang asioyo tenkaraki naa apa siasa. Kayieu lewa najo inji, meetae taadii orkiyioi obo ake oyie kiata. Naa kajo nanu ore ele senetai naa olarriponi liatua nkishu e Narok, e Narok County. Nayieu naitanap mheshimiwa Amu meetae duo yie likae payian oitudutie ele payian. Ata tenepuku orpayian otoriko yiok ilarin 10 nimikiure ikijo. Nejo kayieu nashukunye alotu arrip inkishu ainei apa natasotoko kewon, metii toki ine. Kayieu ake naliki intae. Tenaa itoning'utuo naaji enatejo ele senetai, naa kenaata ake duo lolewa kingilie ele tung'ani ele orika. Amu ore ena enaare narok lolewa, neeta enaare narok nkutaa baa kumok. Kayieu doi nanu naliki intae. Ore dii kulo kijanani likingirai aajoki nerripito indigiriini toonkajijik. Naa kenare naaji woyie naa oletonai otonita tenewueji pee kiliki nena baa. Amu ninye dii orgavanai. Ore dii osenetai naa peerrip imali naagira naajing'u atua enewueji. Nereu nelotu ayiolou ineegira aikunari. Kake amaa tenikisoto pookin tenewueji nikiata indigiriini. Emenare duo woyie naa ilo payian kingira aajo. Mheshimiwa kayieu naomon aliki ajoki ore kingilie Enkai ele orika. Shomo ake nyaaki shomo torripo enkare narok enaa enitorripo tena rishata. Amu ata elotu oltasat ole Kenta oyie nimikindim aatayiolito naati enenye. Kake kayieu ake naomon aliki ajoki ore orgavanai pookin oba anaa olotijing'ua ole Kenta olikae torripoki yiok amu iyie olaing'urani lang. Meetae dii woyie likae. Naa taa enkong'u ang'. Naa kaidim dii atejo lolewa woyie maisho meetae oltung'ani likindim aitudotie ele dama. Kayieu naisho enashe sapuk. Ore enkiti tito namanaa tene neidia naa enaai. Enaai enkorrokai ninye nanu. Neeku kayieu najoki ashe tenkaraki enkigeroto nikingeroko. Etu naaji ele aisho lolewa ele payian tenejo ore enaang' enye netii nkabilaritin pookin ooltung'anak. Dolta idia kiti tito nanyokie neidia ena oltung'ani lang'arieki ena laa ninye orbotor tenkaji ang'. Entito ai natoiwuo oonkiri ainei. Natejo ashe tenkaraki ina degree nagira sininye apetaa nilotu alotu aisho orkasi. Intokitin naijo nena lolewa eirori. Naa olorkijanani looltukutuki, nara ololtukutuk. Nikiata iltukutuki loosilen, mekure apa inakata duo ore pee ore piilo esitei ore pii esitei era tenakata yiok oirorita amu oyie eshomo ilati tung'anak. Natii naaji kulo tung'anak ore amu kanya olchani manya telikae rorei toolormaasai ake anya. Neme mayiolo. Mee mayiolo enajo tenairo. Kayieu ake naaliki ajoki ore kulo kijanani loolo pookin ore ninye esitei natii nanu milioni uni natii. Milioni uni. Oloota ake orbokisa loonkalisuni ip uni, oloota oloonkalisuni ip are ooropiyiani. Pee menare naaji tenikincheraki iyie, itadamua yiok, ajo sinanu piilo alo ayiolou. Shomo ng'ura yiok naa shomo tadamu county ino amu ore dii ng'ole pee ipukuku aang'oraa ena tim e Mao Pakitalai neyieu dii oshi edung'o irkejek. Ore taata kiata yiok oreyiet oing'ua ewueji neji Kaitagumono tende ogira aruko aim enewueji leitu aikata itoki adung'o enaa piintayu kulo mang'ati tene. Kayieu ake naliki ajoki shomo torripoki yiok county mincho irmukurani meetu loojing'u oloojing'u shomo taa enkong'u ang' tooriki nchoo dii eponu tusuja doi nimiure. Taarareti irmoruak amu nena entoki nabo naasipaki nikishukoki iyie ele orika. Neme nkaraki nikingira. Atejo naaji ashu etejo naaji mheshimiwa teniata enyamali niata tolikioki. Atii ake orng'amuta apa lenkang' ai 2017 naa neleyioo tentito ai naa iltung'anak lang kulo metii ninye siake olong'el orng'ejep. Kiata ng'ole enkiti nyamali natupukuo enkae olong' neme ng'ole enkiti kerai natung'uayie yiok ashu enkiti kerai oolarin 15 nikiata bill hoo naa kaatayoko duake elde tung'ani ojo Carlos aliki kijo duake pee kiliki ena tito pee kiliki nikiata bill e 216,000 naa enkerai ninye nemelima natii Kenyatta namitito iltung'anak eyau aaturu amu enaata kituroo taisere neeku kajito etii Kenyatta hospital. Neeku kajito naaji tena lolewa neeku kayieu najo emaisho ole dama kura nimikintoki aleja naa tenitii ewueji oltung'ani orkioma litii maing'urai woyie ele tung'ani amu olchekut lang. Aaku ore peelo Sambur Ore peelo ilchamus, ore peelo orkeju odo, mayiolo oshi ninye peeme ninye oshi itaaki sokma lormaasai. Mayiolo. Mayiolo nanu oshi peiguanaki irmaasai nijo emaitayu. Amaa duo iyie olempurkel? Mairoro oyie esipat, amaa duo empurkel oshi teneeni, mikonji migirigiri oshi eenata ilo payian enkop nalulung'a? Iya, kayieu ake naliki intae ajoki ore ile dama nenyanyuku ilo lempurkel. Nematong'oroi oltung'ani lang natejo ashe oleng naitabaiki inewueji nemayian intae Enkai. Kayieu naisho peyie ilimu iltung'anak loitoki airo. Ketii naaji iloito aok shai, neeku tudumu ake enkikombe nikipikakini shai. Ore iwokito shai, aata ilomon layieu taata naimaki tene. Naa ore kulo omon naa loogut oleng. Naa kayieu naa ekincho enkiok. Inining'u enayieu najoki intae. Oyiolo payiani etarrueyie enkop, etii enakop. Ore taata siasa natii enkare narok neme enapa siasa ewang'ata. Neme enapa rishata e 2017 natumuta irmaasai aajo enewueji kiyieu. Kinyaakita taata aoro katitin are naa ena toki nalotu anukaa ashu aturoo yiok kabisa. Ayieu najoki intae, ore amu etejo apa ole Ntimama naa kayieu ake naa kaigil lelo omon, ibung'ate apa loreren naa kitalaikinote apa yiok aibung'ata. Ore apa telde ari lotulusoyie aipotuo irmaasai enaang' ai. Naipotu irmaasai loogiloo 5,000 te Kenya nalulung'a. Etii Rendile, etii Sambur, etii kulo Chamus le Baringo, etii irmaasai le Laikipia, etii irmaasai le Kajiado, netii ninye irkulie mpaka le Tanzania. Ajo ake maibung'ata oyie maibung'ata maata entoki nabo. Ore tena rishata iyiok loomitiki ate erikore ashu iyiok loisho ate ina rikore. Ore shida natijing'a ena are narok naa ninye ayieu naliki intae. Amu maure doi oshi nanu aitoki. Ore ake entoki naure naa Enkai. Naa kalimu ake esipata amu ayiolo ake ajo kaalakwa ake ena sipata. Nemaibooki enkop. Ayieu najoki intae, ore amu ijo kigira taata alaikino aibung'ata, ayieu nasai intae maibung'ata taata tena rishata. Nemaibung'ata tena rishata peyie mikindaari. Amu tenikitii oltung'ani logira Ruto ariku metaa ninye orgavanai lena are narok, nikindaari ina olong. Nentoning taa enagira ajoki intae. Nentabaiki irmaasai pookin toolubot pookin. Ore emion naata nanu tene naa isapuk naa keetae enkalano naa ninye nalotu aikaja amitiki iyiook ele orika. Ore ena rishata atejo apa ore ena rishata neme entoki erishata nikintoki iyiook ajoki anang silig aajo aar iltung'anak le ng'ole. Erishata nikigira aing'oru enkoitoi nikilutoo. Naa kaing'asie oshi taata nanu amu ijo dii ibelekenyate irmaasai mekure aa irmaasai lapa. Amu keetae oshi entoki napiki irgoo. Etejo dii apa oledukuya mintodol aikata orbititi nyoo enkawuo. Amaa teneeku eji ore ilarrabali pookin tenepuoi siasa tenepuoi siasa naa ina ake easitata. Ijo kweli ibaya enaduo wueji niyieu nibaya. Ayieu naomon intae entoki nabo. Ore kiyieu iyieu entoki oleng naa olosek oshi loyau ina toki. Naa kayieu naomon intae, ore impang'ipang'a tenewueji, enchom meirorie kulo payiani le council of elders. Amu lelo payiani looponu aamitiki iyiook ele orika le gavana. Nemaure nanu alimu nejia, kalimu ake, kalimu ake esipata. Ayieu niyiolou intae ajo ore ninye tenipoti entumo enaare narok neji oyie manoto tenaare narok, maima ewueji nebo. Kemakwa teneaku eji iltung'anak kuti ake loogira aas pooki toki ning'uari elelero pookin. Ore pee kiyieu iyiook kulo orikan likiyieu, mikiyieu eji tenkaraki nikiyieu nikisotu iropiyiani. Ore entoki naishoo Enkai naa kaabaiki nanu, iko sawa. Tenkaraki intae iltung'anak liabori. Meetae oltung'ani lotiakaki eji enchom enkunaja entoor iltung'anak. Keyieu naa ore taata kipuo ailejilej kulo maasai pookin pookin nikintodol esipata ajo nene. Ayieu naomon intae ore impang'ipang'a tenewueji enchom entuturoi entoki naji enoorgilat. Entuturoi entoki naji enoorporoni. Ore entoki nanyor iyiook naa nikimbung'a nikiaku entoki nabo. Neeku ore intashe oltung'ani iata naa osirit lolosho. Ijo kara ormaasani naa kaitashe arrip imali kulo maasai. Ore ake teneya Ruto olorika, neya orgavanai lenye olorika, neya osenetai lenye olorika, nikimuta iyiook. Enkai dii naripito iyiook peetae iltung'anak anaa lolo Ledama loitashe nemeeta entoki naure. Kake iyiook ake looponu aoro kuna olong'i, hakika neorini iyiook kulo orikan pookin. Neeku kiyau iltung'anak nkera okishin nemeeta, yaani midamu ninye entaisere. Ore kwanza ntae iltung'anak le North, amu North irkumok lotii ene, mayieu niwang kura nabo te Azimio. Ata nabo. Mayieu nipang ata nabo. Pemipang ata nabo. Naa ore nidololo ajo keeta ewueji netii emoyian, entabaiki enchom dii entigilaki kewon. Entodua esipata. Amu kweli etejo apa oledukuya mining'isho nkiri nememe. Oyie kitameitio. Kitameitio. Kitameitio enoshi naa ilaikino ninye oltung'ani ashomo. Amu ore nidamu entoki natii siadi wentoki nalotu taisere tenkaraki eoro, neeku iyieu ake neeku mikintaini ake tenakop teniduaki iltung'anak linonok osina. Ore kuna tokitin nigira aimaki ele baribara, woi ng'ole kiata irbungei loonyor intae. Enaata kimbung'a pookin nikipuo nikijo ore egira aitayu budget entipik ele baribara. Kayieu taata naisiligie intae entoki nabo. Amu ashomo sinanu amu etejo apa oledukuya enkoku enaipang'a ninye. Aipang'a sinanu nalo adol ajo ore taata eoritae imali inakata ikoni aja? Inakata egirai aajo kenyoo dii kincho iyiook, kenyoo ishori iyiook. Naa ina piidololo ajo ore tenelo Raila aikunari inji lelo nanu loboitare. Arubare kabisa nemaisho meshomo. So that ore taisere kayieu naa kitashe sininye nejo ayiolo ajo mee laisinak irmaasai. Entar taa simui. Eitu dii aitashe tenewueji nijo nchooki endaa nanya. Itejo kira dii kira dii irkarsisi. Kake ore shida nikiata, mikiata orbaribara. Ayieu najoki ayieu naisiligie ena naa kaisiligie ena naa kebaya. Aata irbaribarani aare latejo no compromise mpaka nepiki olam. Ore orbaribara obo naa ele lolo mpaka era dii okuni. Eetae ele baribara le Siapei nelo alo mpaka Olchorro huko yote ndani. Ore orbaribara liare naa elde lolo Kurto lolo alo wenkae shoto ende wueji orpaoi. Ilo likae baribara amu keeta ilchambai sapukin tinewueji neetae plan nagira aiko. Ore olikae baribara naa ele baribara kutoka Orrekule nelo alo mpaka Naivasha. Lelo baribarani nikitejo ata timincho shai iyiook aitoki enchoo iyiook kulo. Intasho naaji nijo inchoo kulo kijanani esiai. Kajo taa najoki malo aing'uraki esiai. Ikintayu esiai tene. Aing'oru ajo kaa kias. Amu ore iyata degree mee dii lasima nikinchori esiai. Amaa nikipuoi aisho esiai nikilaakini nkeek tikitam, nkeek tomon itakusaidia na nini? Eji neeku iyata ake ormushaara le shilingi elfu kumi, shilingi elfu kumi, itakusaidia na nini? Ayieu taata najoki intae, yiolo ajo etii intokitin naasita experiment. Enkiti ake